Fáilte seo an fís an dearna don forbord garmú leanúna agus má haon sibh gudí an Leabhrán tíofa sibh ggóil tuilleadh obair le deanú a buint leis an méid le fóilmiúgu gudí an pointe seo. Haige anois scrúdú dheanú ar do haid scialna le agus an méid le fóilmiúgad fríd páirt 1, 2 agus 3 don cheardlan seo a gáil an mug seo agus an dóibhir tá lecha má rón. Choirí an mug seo scrúdú mai ar na scialna a tá fóilmiúgad agus tú gobar le tinker cead go dtí an pointe seo. Sin deanta thug bogu réig go dtí an obair déirí a táir lehan an lí an 60 an clúsain agus lehan a 10 agus 15 an slacht an déisce. Clagan sin an ismid go ddíriú an cheardlan seo a buint le tinker cead, tá súla go bhfuin scogann sibh soltas agus go rólam sibh go leor faoi tinker cead had an tam a bhí sibh go gáildá. Lacan sin an réid arásmid inis go dtí an Google Forms ag an tús agus an tion tú álas faoi an webinar a táin a buint le tinker cead classroom agus is tíon sin heigad na buntaistí bhain le tinker cead uasaid sa rang aiceal agus an dóil é chuir le chéile áras don rang sa go taobh.